Dixiplina rodoviária iha Dili sai grave liután. Maske lei vigora, sidadaun barak kontinua viola kódigu estrada no ignora sinais tránzitu. Entre semáforu ne'ebé aat no falta konsiénsia, seguransa kapitál sai kestaun no dala barak kria konfuzaun. Tuirmai akompaña reportajen kompletu. Sidade Dili sai fatin ba ema hotu hodi buka moris. Maibé, ohin loron ita hasoru dezafiu boot ida: dezigualdade entre kresimentu sidade nian no ordenamentu públiku. Realidade hatudu katak Dili hahú sai sidade ne'ebé la organizadu. La'ós de'it tanba infraestrutura, maibé mós tanba sidadaun sira-nia konsiénsia ne'ebé menus hodi kumpre sinais tránzitu. Dili nu'udar sentru atividade nasionál, dada ema husi munisípiu hotu-hotu hodi buka moris. Diversidade karakter no kultura ne'ebé sidade ne'e simu kria dezafiu sosiál ne'ebé kompleksu no kontribui ba dezorganizadu iha kapitál. Realidade ida-ne'e haree mós liuhusi indixiplina rodoviária ne'ebé sai problema boot loroloron. Falta sensibilizasaun no informasaun ne'ebé kle'an halo sidadaun sira ladún kumpre kódigu estrada ne'ebé vigora. Governu la'ós de'it presiza husu kumprimentu ba lei, maibé mós iha obrigasaun atu kria kondisaun no asegura asesibilidade ne'ebé adekuadu ba sidadaun hotu-hotu. Espasu no estrada públiku sira tenke seguru no fasil ba ema hotu atu asesu. Realidade ne'ebé akontese iha kapitál nasaun mak indixiplina rodoviária ne'ebé boot. Sidadaun sira ne'ebé utiliza estrada seidauk iha konsiénsia di'ak atu kumpre kódigu estrada no sinais tránzitu sira, barak mak viola regra sira-ne'e ho intensaun la ho sente sala. Problema ne'e sai grave liután tanba sinais tránzitu balun la funsiona, ne'ebé kria fali konfuzaun no difikulta movimentu sidadaun sira-nian. Inkoerénsia ne'e mós bele haree husi observasaun GMN nian iha Palásiu Governu oin, maski pasadeira iha ona, maibé la'o-ain sira kontinua hili atu hakur iha fatin ne'ebé la'ós pasadeira. Ne'e hatudu katak, aleinde infraestrutura ne'ebé falta, falta mós edukasaun sívika ba sidadaun sira kona-ba oinsá uza estrada ho seguru. Ita-nia sidade la organizadu tanba sidadaun balun nia mentalidade ne'ebé seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba sinais tránzitu. Maski regra sira iha ona, maibé koñesimentu husi sidadaun sira sei menus. Hahalok la kumpre sinais tránzitu ne'e bele hamosu asidente no fó risku ba ita-nia vida. Ke governu tenke tau matan ba ida buat sira zebra cross ne'e tanba penting liu ba ema sira ne'ebé la'o ain. Liu ba ema sira ho motor kareta tenke, ema sira liu hosi zebra cross ne'e tenke, ita ho motor ne'e ho kareta tenke haree ema ne'ebé la'o ain, ita tenke redús kareta ho motor ne'e neineik uitoan para ema sira liu hosi zebra cross ne'e. Tanba parajen sira, sira tau ita Timor ne'e be ho motor kareta mai para arbiru de'it. Ida-ne'e maka la loos. Ida fali kria fatin ladún di'ak. Seidauk di'ak ba ita zebra cross ho be dalan públiku sira. Ha'u hakat mai pasadeiru ne'e, ha'u la buti botaun ne'e tanba ha'u mai husi foho, ha'u ladún inteira la la'o sinais tránzitu ne'ebé iha Dili laran ne'e. De vez em quando ami atravesa be pasadeiru ida hanesan ne'e. Ya, joven sira agora ne'e dala ruma bele saida, bele xoke be pesoál sira ne'e, pesoál ne'e dala ruma monu hela tiha sira la saida, sira la rekoñese sira-nia sala, ya halai tiha. Ha'u la liu husi zebra cross, tanba zebra cross dook liu, ne'ebé ha'u konsege hakat husi ne'e de'it. Atu kria zebra cross ne'e liuhusi fatin ne'e besik, halo besik fatin ne'ebé mak hanesan ema la'o ain bá mai ne'e hanesan movimentu besik liu de'it ne'e. Pasadeira balun ne'ebé besik liu kruzamentu, inklui ida iha Parlamentu Nasionál oin, konsidera la seguru, ho nune'e parte Diresaun Nasionál Transporte Terrestre fó sai katak sira tau ona kestaun ne'e iha planu atu rezolve lalais. Liga ho zebra cross ne'ebé mak agora daudaun, hanesan ita dehan tiha ona katak iha kruzamentu sira. Agora daudaun ita iha tinan ida-ne'e ita sei, ita iha projetu atu marka estrada iha, ne'ebé DNTT identifika tiha ona ba iha zebra sira ne'ebé mak iha kruzamentu sira-ne'e. Tanba marka estrada sira-ne'e no zebra sira-ne'e pinta desde 2019. Ne'ebé to'o agora, agora ba tinan ida-ne'e mak ita foin atu pinta foun fila fali, ne'ebé orienta ona atu haree fila fali fatin sira ne'ebé mak tau zebra cross, labele besik liu kruzamentu, tanba ida-ne'e impaktu asidente ne'e maka'as iha ne'e tanba wainhira ita kondutór ida-ne'e vizaun la moos fatin ne'ebá, tenke muda tan zebra cross ne'e ba oin uitoan ne'e. Entaun, iha fatin sira-ne'e ne'e, ami haree hotu ona fatin sira-ne'e, ne'ebé orsida ita sei pinta foun fila fali, ita sei haree fila fali ne'e. Aleinde kestaun pasadeira, semáforu iha área Colmera no Balide mós la funsiona durante tempu naruk ona, maibé to'o agora seidauk iha reparasaun. Kondisaun ne'e rezulta engarrafamentu tráfiku ne'ebé naruk no persistente no fó difikuldade ba sidadaun sira tantu uza transporte públiku ka privadu. Hanesan mós ba sinais semáforu sira ne'ebé mak daudaun ita haree la funsiona ona, iha tinan ida-ne'e sei instala foun hotu. Sin, ha'u hanoin iha tinan ida-ne'e ita sei instala 11 sinais semáforu iha kapitál Dili. Maski kapasete mak ekipamentu obrigatóriu atu proteje ulun bainhira mosu asidente ne'ebé la espera, maibé sidadaun barak mak kontinua ignora kestaun ne'e, hanesan tula labarik sira no adultu sira la ho protesaun ka la uza kapasete. Aleinde ne'e, kestaun foun ne'ebé mosu mak uza skuter ka motór elétriku husi labarik sira iha estrada públiku Dili laran, ne'ebé to'o agora seidauk iha baze legál ka lei hodi regula. Ha'u hanoin autorizasaun ba iha be skuter elétriku sira-ne'e la iha autorizasaun para sira sirkula iha via públika ne'e, tanba sira la iha matríkula. Ne'ebé tuir ita-nia Kódigu de Estrada ne'ebá hatete katak wainhira atu sirkula, veíkulu ida atu sirkula via públika, tenke matrikuladu ne'e, tenke iha xapa matríkula, tenke rejista. Maibé ita haree be skuter sira-ne'e sira la rejista iha DNTT, ne'e labele rejista DNTT, i DNTT mós anota hela katak durante ne'e sai preokupasaun ne'e, ita haree katak preokupasaun, ami koordena ho Polísia Tránzitu Nasionál atu haree ba asuntu ida-ne'e, i ami mós prepara daudaun hela ami-nia proposta ida atu hato'o liga ho ba iha skuter sira-ne'e. Tanba ita labele rejista, oinsá ita halo, ita fó autorizasaun de'it ka oinsá, ida-ne'e orsida iha ami-nia proposta ami sei haree ba asuntu ida-ne'e. Iha mós motorista balun ne'ebé seidauk iha koñesimentu ba regra sira, liuliu kona-ba ijiene públiku no velosidade ne'ebé natoon wainhira tula pasajeiru sira. Aleinde ne'e, dala barak motorista sira ne'ebé utiliza transporte públiku mós kontinua viola regra sira, hanesan fuma iha kareta laran ka fuma bainhira kondús kareta. Maski define ona iha Dekretu-Lei númeru 14/2016, kona-ba rejime kontrolu tabaku, iha artigu 5 deskreve proibidu atu fuma iha fatin públiku sira, maibé sidadaun sira kontinua viola lei. Ita hatene katak impaktu tabaku ba saúde ne'e fatór risku ida ne'ebé kauza ba moras la hada'et. Ne'ebé kuandu kondutór ida mak fuma sigarru, bainhira pasajeiru sira sa'e hela kareta, maibé sira fuma sigarru, sei fó impaktu ba sira-nia saúde. Iha artigu 5 mós proibidu ba fatin sira ne'ebé hanesan determinasaun fatin sira ne'ebé maka labele fuma iha ne'ebá, iha ne'ebá iha temi mós transporte públiku, restaurante, iha uma, iha ita-nia uma ne'ebé labarik sira hela bá, ou iha fatin ne'ebé mak barak hanesan fábrika sira, fatin jinástika sira, hanesan gym sira-ne'e, depois instituisaun servisu sira-ne'e mós, iha artigu 5 proibidu katak labele fuma iha fatin sira ne'ebé mensiona iha artigu 5 refere. Maibé ita haree fila fali katak agora daudaun, maske ita-nia instituisaun sira servisu hamutuk ho, ezemplu, hanesan Ministériu Saúde sira, no instituisaun relevante sira seluk, servisu hamutuk ona kona-ba atu kontra tabaku ou atu be kontrola tabaku iha ita-nia rai. Maibé agora daudaun ita hatene katak fatin públiku barak mak ita lansa ona kona-ba fatin públiku hanesan atu labele fuma iha fatin refere, mai hanesan bandu fuma iha fatin refere, atu labele fuma iha ne'ebá, maibé kontinua fuma nafatin. Kestaun seluk mak motorista balun mós la uza uniforme bainhira kondús veíkulu. Aktu hirak-ne'e hatudu dezobediénsia ba kódigu estrada, maibé dala barak autoridade kompetente sira la ho kontrolu ho rigór. Piór liután, motorista balun kondús kareta la tuir padraun seguransa nian, no halai tuir sira-nia hakarak, balun kondús kareta no motór ho velosidade kilómetru 60 por hora iha kapitál Dili. Iha kapitál sidade sira hotu, ita-nia wainhira ita sirkula iha via públika, ita tenke halai ho 45 quilómetros por hora. Ha'u hanoin ida-ne'e kona-ba regras ne'ebé mak tenke kumpre ne'e. Wainhira motorista la kumpre, ha'u hanoin ita sei fó sansaun ne'e. Aleinde kestaun hirak-ne'e, problema seluk mak kona-ba uza parajen iha sidade Dili. Maski Diresaun Nasionál Transporte Terrestre fó sai ona orden ba motorista transporte públiku sira atu foti no hatún pasajeiru iha fatin ne'ebé determina ona, no husu mós ba pasajeiru sira atu hein de'it iha parajen, maibé to'o ohin loron implementasaun ne'e seidauk efetivu. Iha prátika, motorista no pasajeiru sira nafatin foti no hatún iha fatin tuir nesesidade pasajeiru sira. Para-para ne'e di'ak ona, mas às vezes pasajeirus mós la hein ba halte ida governu halo ne'e. Hein mak iha be dalan sira, hanesan sira buka mak ai-hun, ai-mahon sira-ne'e ne'e. Sira la bá hein iha be halte governu halo ne'e ida. Ne'ebé hakarak lakohi ne'e sira hein nian ne'e, ezemplu hanesan bá mak ami tun husi ne'e ba 88 ne'e konta ho 06 sira mak hadau malu. Ne'ebé hakarak lakohi penumpang mai iha ne'e ami tenke para duni iha ne'ebá de'it. Tanba hadau malu penumpang. Tuir dadus husi Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili, asidente sira ne'ebé akontese iha tinan 2025, hahú husi fulan Janeiru to'o Dezembru, hamutuk 1000 resin. Husi númeru ne'e, ema 30 resin mak lakon vida no kauza husi asidente ne'e, maioria sidadaun sira la iha konsiénsia no kontinua halai ho velosidade ne'ebé maka'as to'o ikus hetan asidente. Nune'e mós dadus iha fulan Janeiru tinan ne'e, asidente sira ne'ebé akontese rejistadu hamutuk 83, husi númeru ne'e ema na'in ida mak lakon vida. Kauza ne'e haat, ida maka ema, ida maka kareta ne'e rasik, ida maka dalan, ida maka natureza. Mas dala barak ita haree ne'e mai husi kauza ne'e mai husi ema mak barak liu. Ema nia hahalok, no dala ruma kondús la kuidadu, halai velosidade aas, depois balu lanu, balu la uza asesórius motorizada nian. Entaun, haree hetan polísia, sira halai ho ta'uk, halai ho velosidade ne'ebé aas, la kuidadu, entaun hetan asidente. Ne'ebé maioria asidente iha tinan ida-ne'e, tinan kotuk 2025 nian, hamutuk 1293 iha dalan. Hanesan polísia tránzitu, hakarak avizu de'it katak, fó-hatene ba públiku tomak, liuliu sidadaun timoroan sira ka estranjeiru sira ne'ebé iha Timor, tenke kumpre ba regra tránzitu. Liuliu sinais sira ne'ebé koloka iha dalan, atu nune'e wainhira kuandu ita la'o, sai husi ita-nia fatin, ita bá fatin seluk karik, halo viajen, labele hetan asidente. Ida-ne'e mak importante liu. Tanba regra mak regula ita, iha nasaun soberanu ida, regra mak regula ita. Liuliu liga ho ita-nia kódigu estrada mak regula ita, no diploma sira mak regula ita. Wainhira kuandu ita la'o iha dalan públiku. Difikuldade oin-oin ne'ebé akontese ligadu ho asuntu rodoviáriu, akademista sujere ba autoridade kompetente sira atu halo jestaun ne'ebé di'ak, kontinua kontrolu ho rigór, no kontinua halo sensibilizasaun kona-ba lei kódigu estrada. Nune'e mós sujere atu hahú utiliza transporte públiku sira ne'ebé modernu hanesan bis, nu'udar alternativu ida ne'ebé adekuadu iha kapitál nasaun. Maibé atu implementa ida-ne'e presiza halo estudu ida ne'ebé mak kle'an, nune'e labele iha impaktu. Oinsá atu rezolve kestaun ne'e? Iha buat pontu haat ha'u presiza ke koloka ne'e. Primeiru, ita presiza halo jestaun ba transporte públiku ne'e halo didi'ak. Segundu, presiza fortifika kontrolu de tráfiku. liuliu ba ita-nia parte seguransa liu tránzitu nian. Iha dekretu-lei, lei númeru 6/2003 ne'e ko'alia mós kona-ba ida-ne'e, situasaun transporte públiku ne'e. Parte seguransa, polísia tránzitu sira koloka ona iha fatin balu ne'ebé identifikadu, maibé ita presiza maksimiza tan servisu sira-ne'e halo di'ak para oinsá ita bele jere ita-nia sidade ne'e la'o di'ak. Terseiru, ita presiza mós halo edukasaun tráfiku nian ba ita-nia populasaun, liuliu kondutór sira, inklui ema pasajeiru sira. Oinsá tenke atu entende didi'ak regra sira-ne'e para ita bele kumpre, oinsá hodi rezolve problema sira-ne'e hotu. I kuartu, ita haree daudaun, agora daudaun ne'e, iha Dili, transporte ne'e komesa aumenta beibeik. Entaun ida-ne'e afeta, por ezemplu, agora ita haree daudaun iha nonu governu daudaun ne'e komesa halo kona alargamentu estrada. Problema ida seluk mak levanta iha ne'ebá maka tanba engarrafamentu ne'e boot. Mas nu'udar parte akadémika, ha'u hanoin sin parte balu sira-ne'e, maibé parte balu ita presiza sensibiliza, edukasaun sívika, liuliu ba kondutór sira i no mós pasajeiru sira. I komunidade baibain sira presiza sensibiliza. Agora atu di'ak liután maka ita presiza avansa ho transporte públiku ruma, por ezemplu, hanesan bis. Maibé ba ha'u mak ne'e. Se wainhira ita aplika ne'e, tenke haree mós impaktu ekonómiku. Impaktu ekonómiku. Impaktu ekonómiku tanba dala ruma mikrolet sira-ne'e rasik sira kria hela kondisaun ida ba sira-nia moris, sira responsabilidade sira-nia família sira. Ne'e presiza haree hotu. Tuir Dekretu-Lei númeru 6/2003, loron 3 fulan Abríl, ne'ebé ko'alia kona-ba Kódigu Estrada, define katak ema hotu ne'ebé uza dalan públiku tenke kumpre regra tránzitu hodi garante seguransa ba nia an no ba ema seluk. Ita labele hein de'it ba governu ka polísia atu hadi'a situasaun ne'e. Sidadaun ida-idak tenke sente responsavel hodi kumpre sinais tránzitu sira. Ita hotu presiza ezije hodi komprende ba regra sira hodi kria sistema ne'ebé organizadu iha kapitál Dili, nune'e sidade ne'e bele sai di'ak liután. Ekipa kobertura, GMN.